Emma i Tom su obožavali plažu. Danas su tražili posebne školjke za ponijeti kući. Topli pijesak im je bio ugodan među prstima. Emma je ugledala nešto sjajno ispred sebe. Vidi, Tome, potražimo tamo, rekla je uzbuđeno. Tom je pronašao prvu školjku. Bila je glatka i bijela poput mlijeka. Jedna školjka za moju kolekciju, navijao je. Emma je pažljivo podigla prekrasnu ružičastu školjku sa stijena. Ova izgleda kao malo stubište, rekla je sa čuđenjem u očima. Sjedili su na toplom pijesku, uspoređujući svoja blaga. Svaka školjka bila je jedinstvena i posebna. Tom je uzdahnuo. Emma, dođi brzo. Morska zvijezda, promatrali su je kako nježno miče krakovima. Emma je otkrila nešto rijetko ljubičastu školjku. Pažljivo je kopala oko nje. Ovo je najljepša do sada, šapnula je. Odlučili su izgraditi dvorac od pijeska i ukrasiti ga školjkama. Izgledao je kao čarobna palača uz more. Tom i Emma su otrčali kući s kantama punim prekrasnih školjki. Iza njih se pojavila Duga. Bio je to najbolji dan na plaži ikad.